Ya cɛ gua ɛn bä mɛn ŋa̱cɛ bɛ lat. Ɛn ŋa̱cɛ kɔn gua kɔn nuɔri. Ko la kɔn bɛ lɛ ram min ci la ri ca ŋuɔt tol. Ci kɔn ram min ci ŋuɔt tol ci kɔn a bɛl. La kɔn wee te mi cua lo ya liɛpkɛ. Te kɛ mi cua lo a liɛpkɛ mɛth kä thilɛ mi ba wä no̱o̱ŋ yɔ kui̱c mi. Ɛla ɛn min go̱o̱rä bä lar yɛ. Ɛn politician, ɛn citizen, mi ŋäc cuɔ̱ndä, ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r la ja lat kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö mi kuut duer kuc ɛ correct, cɛ lun ɣöö lo̱k mal, jɛn ji̱ ram mi nhɔk mal. Ci ɛn ɛ täämɛ, ram mi kui̱ny ŋut dee lar ɛ Gatluak lo̱k mal. But mi ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r, bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ jɛ ram mi nhɔk mal, kɛ ɣöö go̱o̱r bi ŋuak kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mal, ɣöö mi ca ŋuɔ̱t cakɛ la lät kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mal ci ɣöö i̱ ci ko̱r cuɔ̱ŋ tämɛ. Dee cuɔ̱ŋ temporarily. Kɛ ɣöö ka̱n ŋuɔ̱t lat.